Bwega, bwega sana kairi murithiri wa Meru TV, tukuina mbere kwa twicokagira na ntugo iria tuina mbere kwa tukirithagiria mantu mwanya mwanya tu, mantu makonenie na kithomo kana mantu makonenie na umenyo. Na rukiri rwa munthi kama kawaida tu, ngwitigia kuwe kagita karara, tukarakara kidogo, tukethirwa twinwe, lakini twinwe ndene ya studio tungi ni Madam Faith, ura tukaina mbere kwa tukigwatanagia nwe rukiri rwa munthi, kengo twina mbere kwa tukimenya mantu kathumba tu makonenie na umenyo kana uume. Akaina mbere kwa gitucaragiria mantu nkuruki na katwina mbere kwigua tukigwatana. Kwou karibura, kana utikina mbere kwa ukebagira kioni gia TV yaku, twina mbere kwigua tukimenyaga maingi makonenie na uume. Karibu sana, Madam Faith. Thank you so much. Asante. Niko salama kabisa. Yeah. All is well. Yeah, karibu sana. It's been a while, but I thank God. Yes. Tukwina mbere kwa tukirikana kairi. Kethi murithi wa Meru TV kengo tuba tukiambagiri bwega. Ibwega sana, utegeri o Meru TV. Bwega nontu bwa kanya kangi karia utwete ga gututhikira. Tuugire atwenderee gushapena. Yeah. You sharpen me, I sharpen you. Kwou naru ntuku iria tuthomaa mantu ja so much about mathomo, naru tukiarairia knowledge. Yes. Yes. Bwega. Karibu sana. Riria tukwariria knowledge, Madam Faith, turi maanisha ta knowledge ni umenyo kana i uume? No, ndiji kethira kwi tofauti ya uume na umenyo. You know, tuga knowledge is understanding the facts. Kwithirwa wina, tukauga facts mbi, kwithirwa wina mantu je in the right way. Yani, nandi ndauga, "I understand Meru TV." Yes. Kumaanisha ndi na umenyo bwa Meru TV. Kwou na riria tukwariria uume, especially nandi uume na umenyo is the same thing. Okay. Kimeru. Nandi tutichambua uume because there is, at the end of it all, uume na umenyo i kimwe. I gintu kimwe. Kwou nandi nario turenda kwira mutegeri kwithirwa ukiereagwa mantu jamaingi, especially mantu ja maisha, mantu ja mathomo, mantu ja relationships, mantu ja biashara, aa nio tuthomaa. Kwou narua, tukaribishe mutegeri kenda yani twikanire inya. Na wira wamenya riria wina umenyo bwa gintu, riria wina facts cia gintu, wira wa you're truthful. Yani nwiji uria ukuuga. Riria tuuga, "I'm telling the truth," nwithairwa ukimenya wina facts, na inya ugetwa evidence you have. Kwou nandi facts ikwithirwa wina, ntikumenya tukamita atia, tuge tu facts, nontu kinya twerirwa na ibategerete nandi kwi Kimiru kiria tukaria na batikwerewa. Yes. So when we talk about the facts, you have the information with you. Na information nio i skill. Yeah. Ja uria nandi tuga Feminas is knowledgeable in the studio things. Ikwonania he has acquired the skills. Kwithirwa akimenya mantu ma camera, mantu ja gunkarithia nthi, akumbikira twinto tuu twikairwa. You know, now you have the skill. Yeah. Now you have the facts. Not you can even do it. Kwou nandi doing it is the evidence. Yes. Nandi tuga, rimwe tuga, riria twarairia mantu ja umenyo, we talk about Proverbs 2:6. Tukuga, "For the Lord gives wisdom." For the Lord gives wisdom. Yes. Utiumba gwita, gu separate knowledge and wisdom. Okay. They comes together. Kwou nandi ethira wina umenyo, nwithairwa umi, you know. So now we talk of knowledge, having the facts, and we talk about wisdom, the knowledge now, you're knowledgeable, Yes. then you're wise. You're wise. Kwou nandi, riria Bibilia ikuuga in Proverbs 2:6, Yes. ikuuga, "For the Lord gives wisdom, and from his mouth comes the knowledge and understanding." For the Lord gives wisdom. Yes. And from his mouth, from the God's mouth. Yes. Na riria tukwariria about God's mouth, turiariria about the word of God. Nontu muntu omba kuuga God's mouth. When does God speak? God speaks to us when we read his word. Okay. Kwou nandi baria boragia, wigagua muntu akiuga kanisa, ntitikagia mutumiri akiuga Murungu narambaririe. You know, when you're reading the scripture, there is a voice or there is the understanding, there is the awareness. Nirio wigagua muntu akwa convicted. Yes. Ukaigua muntu akiuga, Murungu arambirire, Murungu arambonerie. Ati mwikaia somewhere amukarithia nthi amwonie. It is through the reading of the scripture that they get the understanding. Nandi bena understanding iu, they can give you the evidence from the Bible. Yes. Bwega sana. Yes. Riria tukuuga knowledge is power. Yeah. Riria tukuuga uume ni inya. What exactly do we mean? Nata tukumaanisha? Twimaanisha when you have the facts, you have the evidence. Riria nandi ukuuga, for example, ukauga, "Ndina uume bwa skill fulani." Ikwonania if ugaikwa in that field, you are going to perform because you have the skill. Kuna ndi irio ngukura, tutiumba kwathurana uume na umenyo. They come together. But again, riria tukwariria the information, Yes. Muntu akauga, "Uni ndina umenyo bwa ruteto rwa Murungu. Uu ndina umenyo bwa ngugi ekwa uria mbatere gwita. Ndina umenyo buria, uria mbatere kurera aana bakwa." You know, now it goes with, you have the facts. And where did you get the facts? Of course, facts ciumaa Bibiliene. The Bible teaches us so many things, Faminas. Na mbira antu, mauku jajangi tuthoma, you know, inya riria tukuuga the power of the knowledge, you know, the wisdom in reading, you know, mantu jau jonthe jaumite na Bibiliene. Kuna ndi mbira antu, mauku jajangi tuthoma, it's a bit of translation from the Bible. Yani, mantu jagekwa in today's life. In today's life. In today's life, tukariria antu mantu ja habits. Mantu jaria uthithagia karukiri, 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 every day. Icio ja determine how your future will look like. Kwou nandi antu baria boragia, "How do I become successful? How do I even become disciplined in learning the word of God?" It is a habit that, na wira wa discipline is hard. You know, gukira rukiri 5 a.m., it's not easy to anyone. But now to those who are disciplined, it becomes a normality. Riria ukaigua muntu akiuga, "Thaa 11 igakinya, kamba gatoro automatically." Because you've trained your mind and your body, this is the time. And you do that consistently. You know, from a day to day. Kwou nandi, riria tukwariria uume bwa untu, no mwanka wa acquire a skill, no mwanka withirwe wina facts, no mwanka withirwe wina information. Na ni mantu jau jonthe jaringanirwa, God speaks about wisdom. Nandi ukethirwa wina uume bwa gintu kiria. Yes. Okay. Yes. Bwega sana. Maybe muntu omba kwigua ena challenge mwanya mwanya, kwina antu kinya batetigagia kinya Bibilia ino tukwariria. Yeah, yeah. Maybe muntu omba kwigua ukirutaga uume ubuku kairi itari Bibiliani. Kana no nkinya igue iri Bibiliani. Uume buti bwa Bibilia i fake. Yeah. Okay. Nontu inya the people we call philosophers, mantu jaria wigagwo be quote, i mantu ja Bibilia. It's only that they look for a language that we are going to understand. That is why the Bible was translated. So that now, uni nkathoma Kimiru, nkathoma Gichunku, Muchunku athome a Gichunku, Mwiku athome na Giku. Why? To make it easy for each one of us to understand. Nandi riu ukumbira kwi uume buti bwa Bibilia, kinya uume bwa muciarwa, riria muntu acierewa, numbica uume bwaku Bibiliene, because you didn't get knowledgeable from just the moon. There is a source, and the source is God. And we get God from His word. And at the end of the day, we go back to the word of God, because that's where we meet with God. Kwou nandi uume buria mbithairwa ndi nabu, hata kama nasoma vitabu, hizi vitabu zimetoka wapi? Zimetranslatiwa kutoka kwa Bibilia. Nandi inya riria ukwigua muntu akithoma, ukona muntu akiuga, "I have a skill." No mwanka iria wigagua nandi we are talking about biblical principles of money. Why? Biblical principles of relationships. Biblical principles of doing businesses. Why are we going back to the biblical? Because now that's where the source. That's the source. Nandi riria ukwenda, yani ukaigua antu bakiuga, kinya riria mutumiri akugeria utumiri, even in school, ana baitanawa scriptures mbere. They are learning about who is Mary, who is Joseph. It is all in the Bible. That is the foundation. Nandi na riria tukwariria foundation, iria wirawa, if you don't have a good foundation, you're shaky. Kumaanisha atia? Foundation is based on the word of God at the end of the day. Kwou inya uu ukwenda kuuga ati muntu ena uume, uume buria muntu naakura ukamenya, "I have been given this knowledge by God." Na nandi riria ukamenya this knowledge ni egutethia muntu ungi, you know, that's now how you start living a life of purpose. Nontu wira wa, the only time that you're fulfilled, ija nandi ndi a studio, mbiga ndi very fulfilled because I am living my purpose. What is my purpose? Is speaking to you. Nkenda umenya uria Murungu akuuga about that situation. Nkenda umenya what the books I read speaks about the situation. Nontu riria tukuuga knowledge is power, when you understand, you're going to be able to kumake decisions. Twaririe decisions. Decisions iria from the facts. Why have I chosen her is because of one, two, three. Na inya wakeja, I have my facts. And my facts doesn't have to be your facts. Nontu nandi, muntu uga, nate wiji, even the Bible is true. Ntikwenda inya kumenya if it isn't. Because I base my faith and I believe the word of God to be true. Kwou nandi, I'll not waste my time researching why the word of God cannot be true. So I better research what is the truth in this word of God. Na nirio wona people get misled. Na irio tuuga someone has been brainwashed. Yani, uni ngatuma feminist uka believe there is no God. Na ndikwa facts na ngakwa inya information. Na ngagukuotera inya some things that will make you think enyewe, maybe God does not exist. But it's a lie. Because even in the beginning, there was a word. That's what Genesis says. Kwou nandi let us start there. Mbira antu the best knowledge, you can get it from the Bible. No one should tell you God does not exist. Nontu nwiji even your own being. And by the way, when we talk about the likeness of God, what do we mean? We mean the life I live should reflect my God. Uni nandi riria utirimana na uni, when I'm walking, when I'm doing my businesses, when I'm taking care of my children, when I'm attending my spouse, nakwona Murungu in me. You know that irio uigagua Akristo bakiuga, "I want to have a role model who is Christ." Nontu if I look like him, then he should be seen in me. Exactly. So nandi, when we talk about knowledge, na I think ukuthugania tukariria knowledge ya mauku so much. But knowledge ii yumana feminist. Twitanawa, you know, when you start realizing or knowing who you are, because that's where the life starts. The life starts when you understand why you're here, why you're in this life, why you are awake today. My purpose today is to impact. Mbaririe mutegeri o Meru TV mwire, uume buuma Bibiriene. Na riria ukuuga wina uume, ikumaanisha wina facts. Na riria ukuuga wina facts, ikumaanisha no umbonie evidence of the facts that you're talking about. Kwou nandi, you either have the knowledge through a skill, or you have a knowledge through, you know, you have to have the experience. Either a skill or the experience. So nandi, riria tukwariria the knowledge, we are talking about, uni ndi au nkinyite nandi 40 and above. What is it that I know about me? I know so much about me. And that's why you cannot lie to me about who I am. Because I already know who I am. Nandi thina ija mutegeri kiri antu baria they don't know who they are. Otirimana feminist akwira, "You're beautiful." Okay, the Bible says I'm beautiful and wonderfully made. So does that mean beauty iria feminist akwona ni in kana ni outside? Because even if you see the outer beauty without the inner beauty, ukeja ku realize, yani, iria wigagwa muntu mwari ukathongi tu na aome, you know, but her heart is poisonous. Na niko muthaka wethairwa athongi, you know, ni muntu umuthongi indi nkoro, you know, you hear people talk about nkoro. So now, when you understand somebody, when you have the knowledge about somebody, ni iria nkwira ngatirimana na antu bakugwete bagukiritie iguru, abetite okura because feminist has killed something. I'll tell them, From the way I know him, Feminas cannot kill somebody. I have a knowledge, at least we spend a bit of time for me to understand. Wikinya kugia mental problem, mwonga ura muntu is going to take time. And of course, as a friend, I'm going to realize that you're not going well. Na iria ukaigua ngu, "Hey, Feminas, we need to talk. We need to have a cup of tea. We need to sit down and have these conversations." Kwou nandi mbire antu, when you talk about the knowledge, first of all, have the knowledge of Christ. Nontu nandi turiariria antu mature enough. Mwana erawa mwana, they don't know knowledge and they don't know sin, they don't know good things. Then they live their lives. Na irio Bibilia yuga, for you to see the kingdom of God, you have to be like this child. Mwana wona muntu emutega bui, yani ukageria inya umwira ugatega ndere, mwana atikwera, agetona ari, ukumukania. Why? Because they are very innocent. They don't understand what, they cannot even see what you're seeing. Them, they see everybody as friendly, na irio wona ana betu betikirwa advantage. Because they don't understand Feminas can be a bad person. Faith can be a bad mother. You know, she can be a bad wife. Kwou nandi irio twirawa for you to enter the kingdom of God. No mwanka weke ata mwana, na irio igawa muntu akiuga, muntu akeja gwita mwana akurumite ukariga. Niki? Mwana atina, atakinya, ata develop the conscience of choice. Eta ari mwaka ya, akatigana 1 week, akorirua. You know, but muntu umunene naiji curia iu no mwanka mitonge na something, nontu ni ithanaia. You don't need kwithua maita 10 for you to understand. But mwana omba kuya, you know, for so many times, because they don't understand. So now, riria wigagwa muntu akiuga, "I am knowledgeable," at least have a knowledge of who you are, number one. Nontu that is the basis. When you know who you are, Feminas, ugatirimana na so many things, but personally, you know how to handle them. Only as Faith, there are things I cannot do. Even if I'm trying, my conscience is not allowing me. Nontu ndina foundation, maybe a Christianity. Kwou nandi inya riria ugutirimana na aria unataka kufanya biashara, hii biashara iko na pesa, lakini conscience inakataa. Inakwambia hii biashara utashikwa. Hii biashara, yani watu wakisikia unafanya hii biashara. You know, now you start asking yourself those questions. Now you go back to who you are. You say, "Me, I cannot do this business." Because now, even my own self cannot allow. You know, my own self will not allow ntesa mwana o muntu nyomba nontu ti uni muciari. My own self will not allow every mwarimu baria bakuura ana bantu like there is no tomorrow. You know, sometimes Feminas, muntu ena knowledge of you, who you are. Kwina, even kindness becomes natural. Mwana wa muntu, you have to understand the disciplining that you've given them. Is it impact? Menya womba ku discipline mwana wa muntu umwikire ironda bia Kenya na Kenya. Na arimu bau washindwe. Unajua kuna some people, they are like they are possessed. Riria ukuura mwana wa muntu, like, I don't understand. Nyethira ko Murungu ini ubumire nkome tonya. You know, mbere antu, let's go back to humanity. Now Kenyans, every Kenyan ena methori. You know, tuga, Kenya nandi irakari, living in Kenya, it is like living with HIV. You are either infected or you are affected. All of us Kenyans, we are affected. Uti muntu utiajitwe psychologically. But I want to tell people, we are the same people that are going to heal ourselves. By understanding mantu jaria jokarika at this time, jagatuma to doubt the will of God in our lives. Menya womba kuona mantu, you know, when it's all dark, like right now, in Kenya it's all dark. Uti no muntu akuuga, unless ki Murungu. Uti angi, yani womba kuigua you're feeling peace. Nontu muciari, riria muciari akurira, everybody else is feeling the pain. Na nandi Kenyans, we have all become affected. We are all living with what it is that is happening. Nyethire itakinya gwakwa. But now, let us heal each other. You know, let us not feel that God has abandoned us. He is somewhere, nera God is a cry away. Sure. Now for Christians, can we cry for our nation? Because mantu jamwe Feminas tuomba kwaga hope. Na tukiaga hope, aana betu bakethira bena a lot of bitterness. Yeah. Na bitterness iria ne kuba cause. You know, mwana akaringania miari, they are bitter about something. But nderire aciari, have a conversation. Mwana ukuomba kwa depressed na utikumenya. Na ndirio tukiariria mantu a knowledge, we started talking about knowledge is having the facts. This is my daughter, I understand my daughter, I understand my son. Do you? So that now riria akona, ja muciari ungi ndaigitue akiaria thimune in a supermarket, you know, the mother was very bitter about, I think it's a daughter who is not communicating. Monka muciari agatumana, "Wite Feminas wone niki fulani atumbariria." You know, but I'm asking children, are we feeling anything for our parents? Nontu riria muciari akwariria, you behave like you don't exist. Muciari arithugania wina issues. Na arenda, can we have this conversation so that now I will know how to help you? Na mbere ana baria they are ignoring their parents. Twa muntu uria utina mami owe kana ethe, umwire how their lives were. Uborie nate bakurire. That is when you're going to understand that as much as you've labeled your mother, mami murie guteta aki, mami murie kuthithagia, mami murie kuthithia. She is the, you know, when you have her, you not value her. Tiga snatch from you. That is when you realize that I did not spend this time well with my mother or my father. Kuu nandi mbire ana betu, the Gen Z, can you love your parents? Show them love. Nontu muciari aritira double of what you think you're going through. Na arigwi inya, nandi the most burden is they feel they should be the solution to your issues. But now you're not communicating. Nandi muciari uria atumana, mwire na athome university iu inya na athirie. You know, she doesn't want any conversation. Menya na nogere, muciari eringa thimu, mwana aragia riria akwenda mbeca. Unaandika hapo 2000. You're not even saying, "Hi, mom, how are you? Please, may I have?" This is not your money. This is my money. Na ana, you know, ana betu, I don't know, Feminas. Twira waciari, sometimes we fail. Gwitana mwana from the beginning, even how to introduce themselves. Kwou iria ukwona mwana nandi ethira atikwonera ng'ina anything ri, no lecturer uria ugutinda kwina au. You know, no mwana akaa so unruly. Yeah. Kwou nandi aciari ba twina twana tunini, what are you teaching your sons and daughters? Muntu arite ofisine ethira munene akaethia they are of the same age. No, I want you to respect my position. Yeah. Respect me. When you meet me, address me with respect. Then we can have a conversation. After nandi inya ethirwa i ngugi mbuga ndirenda kweja na, you know, kwi uga approach mbona u atia serious ever. And that's how we are losing our Gen Zs in employment. Because they are not serious on anything. To them, everything should go shwa, you know. They have not been taught about challenges. Na itwi twabarere twibaeja everything. So to them, this life should be straight. Yeah. As long as you hear. We even say success is suffering. Sure. You not have, inya muntu uria uga, "Hey, anga when I become somebody," they are suffering. It's only that they don't go, you know, vocaling what they are going through. Yeah. But ana betu, after we have the knowledge of who we are, nda understand uni I'm 21 years old, this is what a 21-year-old should do. Yeah. Muciari atumba gutiga mwana o 21-year-old akija, even the small ones are not attended. You're not being responsible. No menya ukaa muciari one day and you'll ask for responsible children. Where will they come from? Because you're not leading by example. You're supposed to start learning, you know, how to handle children from your own siblings. Yeah. Irio wona our firstborns, berawa they are our parents. Niki, they were there most of the times when our parents were not there. Kuna ndiro wiga winya Bibilia ikiuga, "Respect the firstborn." Firstborn has been beaten with so many things. No amenyere riria baba akura mami, you know, na atikwenda tumenyano. You know, People are wounded. Na ugatiga muntu umujudge from the way they look. Let us learn to treat people with kindness, because at the end of the day, utiji na ndere. Yeah. Very true. Yes. Does knowledge ni definaga who we are? Of course, every time. You don't know who you are if you don't have knowledge of who you are. Okay. Kwou mbere manwa nkinya we wina knowledge kingoma. Yeah, no mwanka withirwe wina knowledge of yourself. Self understanding. How do you get self understanding? By understanding, this is who I am. I am Faith. Sometimes I get bitter. Sometimes I handle things, you know, with parad. Sometimes. But above all, I know I'm a peaceful being. You know, inya wijite na war to me, I'll give you time. Nontu imbeterete u realize, this is not who I am. Okay. Whatever you're coming with does not belong to me. Kuna at the end of the day, imbiji, I will handle my situations with a lot of clarity. That is self-understanding. Kuna ndi nya ofisine, people at this era are dealing with mucene in the offices. Ati muntu ariuga, "Femina, you know, mantu jamwe jathiraa inya." Na jathiraa inya muntu achierewa. I cannot sit down and speak about feminas. Yeah. You know, now, if I have something with feminas, hey, feminas, we need to talk. Yeah. Straightforward. Because now I have matured. Ti anga mbita kwira, you know, somebody, mbita kwira the camera guy, mbita kwira, you know, no. Can we live a straightforward life? Yeah. In fact, it's easy. Nontu nandi feminas riria akamenya what I've been saying behind his back, itwere anthu. So, yeah, this knowledge will help me understand who I am. So knowledge brings understanding. Okay. So when it brings understanding, you become a wise person. Nontu utita ukibehave like a mad person. You know, kuri antu ba behave everywhere bakaraje kabeterete ku erupt. Mwire inya na athongi, mbere inya amenya ko mwira na athongi, the look that they have given you, and then someone says, "Oh, umesema niko smart." Because to you, you're not used to being appreciated. Kuna ndi kuri antu inya wa appreciate, ikandwa. You have an issue. Hey, you thought I'm not understand, you thought I'm not going to afford this one. Mwana, have just said, you should look nice. Kuna ndi ethirwa utina that calmness. Inya gwa appreciate muntu. Nontu gwa kukwa applaud. Yes. Irio wona antu bekara maisha funny. I love your suit. So what? Seriously. You know? Igatuika indwa. Indwa. Na unia, maybe I was even sent to make your day. Yeah. You know? Mantu wa that road. You know, maybe I was an angel sent to make you have a good day. Nontu kuri antu wira, you're smart, and they brighten up. They get confidence. They know, "Ai, eu feiona re, I must be." Yeah. You know, that is how life should be. Yes. Bwega, actually, ri ndirikanie kwina, I think ndene ya ngathiti ya The Standard, kwina muntu murume badatite na a girl for 3 good years. Na babangite kuthi wa aciari, mwari amucheat na as we're talking ena ball. Oh my. Bena, babangite mantu ma murano. Na this gentleman atareact, akurua iki nontu utakwigua, utakuthura, you know, utakureact. Auga, "Why should I? Karambonirie her ways." Yeah. She never cheated on me. Yeah. Atira uka, atia watwerwa, ithiu mucheat. Nwe ngwa aradescend na nwa kumenya. It's a choice. So, it's a choice. I ways ciake arambonirie. So, yes, ngwitigia that's the knowledge you are talking about. Yeah, you know, people would expect this man aure mwari u, amwanie kwao. Yeah. What for? Muntu tigana no achietire wengwa. You know, there is even that calmness you approach someone with. Akuthuritie akambiria ku doubt. Why did I do it? Yeah. Why did I do it? Ku sometimes, can we have that peace in ourselves? Na I recommend that gentleman because he is a gentleman. Kuga, why should I even engage myself in this conversation? You know, from there we don't have a conversation. Yeah. Because right now, when I take you and forgive you, knowing that truly this is not my child, Yeah. gutiri buga form anything. Every time itarudi tu pale. Every time itarudi tu pale. So even for him to heal, You know, it is acceptance. This is not my person. You start accepting. Uni ukeja kwithira, "I've stayed with you for 3 years. Yes. I've been seeing other women and I have never desired another one." But you, not even desire. You know, kuna ile kusema Feminas is a good person. And inaishia hapo. You went ahead, you have something with Feminas. And now you have Feminas baby. So why should we engage ourselves in, you know, that is just peaceful separation. Muntu achiitire, you know, we were not meant to be. Yeah. Yes. Kila muntu athi njira ciake. Yeah. Ibwega sana. Maybe tukirikarikagiria mbito yaku maybe kiri baria baturaithite, ni iriku antu bathome Bibilia, kana inya baria batathiaga kanisani, kana what your maybe migambo ya muthia tukirikarikagiria? Ketha nwitaga kanisene kana utita, the only place you're going to get the true word is from the Bible. Then you can start from there. Because, you know, the word of God will give you itawa guciukirwa. Riria ugaciukirwa, you know, you'll understand fight iria ubatere ufight na iria ubatere utigira Murungu. You know, muntu nauga, "Ah, hii vita si yangu, vita si yangu." When you get to that position of, "Hii vita si yangu," then you've matured, you're knowledgeable, you know who you are, you have set your standard. Yeah. Na antu bamenye, how do people see you? What is your standard? Kuu muntu naiji, ndomba gwitira na nka dump something in someone's handbag. You know, muntu umunene akajukia tissue, you know, ageta aga dump in someone's bag, you know. Seriously, we need to feel the kindness. Igirwa muntu ukiaombere gitendo kiu. Then I'm telling you, you won't do it. Yeah. And at what point, nontu Feminas, as I'm interacting with people through reading and counseling, I am understanding there are people that have scars in the offices they are working with. Muntu inya etaa rukiri ngugine arurie kiumia kii gikathira ri, so that I don't have to see Feminas. Nontu Feminas is a thorn in my flesh. Ndakurukira au i thina. You know, my perfume is a problem. My shoe is a problem. But let me tell you, anyone who has a problem with your shoe, they have a problem with themselves. It has nothing to do with you. Wow. Nothing. You know, if you don't like the way I'm dressed, yes, I made a choice. This is me. So you don't have to like everything. You know, inya riria withairwa witite anjirene ugatirima na mwana umwe arekirite nguo half naked. You don't like that choice they made. By the way, stop not liking the choice, but not hating the individual person. Uni inya mbuga, if I get a chance, nkarungika nkwire, "My dear, why did you really decide to dress like that?" Because at the end of the day, the ones that are seeing you, ibaria ukwenda na baria utikwenda. Yeah. So utietere wonwe ibaria ukwenda. You know, where you're dressed decently. People don't know how, you know, your chest look like. They don't know how, you know, that is where the curiosity is in life. Yeah. But now if you give it all out, what will people look for? Kwou when I see that child, bwa mbere ma mbigagua kiao. You know, I'm not like, kana ko imbi, you know, that's how women are. Imbi nandi kagekirite. No, I'm like, itu mwana ona ndi, you know, the decision of, inya ana bakwa baria nkaraa bo nyomba, you know, the house manager, muria, ni ate nandi, at what point have you decided to dress like that? Mbere inya mwira utiumara gwakwa nguo iu. You know, I show them sympathy. Mwone no mwigirwa kiao. Niki nontu ugwikira nguo iu? No. And in a kind way, it is just going to strike them. Yes. Haya, this is a bad dressing. Nandi ariria wijire na confrontation, nguo iu itekirwa gwakwa, waumara ugacoka, you know, no, they will not come back. Especially, you know, ndira antu right now, batu atwandikene na itu tukwerenca namo. Turerenca namo atia? In these all noises, nukwenda peace. Yeah. Utikwenda kuuma in the noise, utonya nyomba withira, Nothing has been done. Nontu ana baa tukwandika muntu na akundecide inya ngatinda TV-ne na agakara au na TV-ne eku na giti giaku na atikurugira na there's nothing. Yeah. How do you approach that situation? You know, womba kwinga ana 10, nubatere uciuria, "Niki Murungu ondetera ana ba nyomba ekwa?" That is the first question. Inya cukuru, mwarimu, ciurie, "Niki Murungu andetera mwana uu?" Because this child should be a burden. Yeah. Because you're going to start a conversation. Muntu akiuga, "Itukethira ti mwarimu fulani, ni ndingi kuroka ruki." Hiyo ni baraka utaishia. Indi ariria mwana akuuga, "Ukeja kwithira ti mwarimu fulani, ni ndingi ndikuraja mono." Like another teacher that was almost destroying my life. Eh? I'm in class 8, you know, adolescent, you get big, everything is big, and someone says, "You look like you're expectant." Na ntona nto murume in my life. You know, I mean, I've not been touched by anyone. Umunku ugatuma, if I didn't have supportive parents, yeah, another supportive teacher, hiyo shule singeenda tena. Because what the hell? I look like I'm expectant. What is, thaa iu inya ntiji expectant. You know, mantu jamwe tu our age ciari theory. Yeah. Tutaiji what is. Kwigua tu na uu. So you come and analyze. Na mwarimu uciurie, migambo iria ukwira mwana o muntu, are you building or demolishing? Bwega, bwega, nontu bwega, if I didn't go back to my father, mwira, "Haya, why would a teacher say that I look like I'm expectant?" And my father was shocked. You know? Yeah. But they talked to me. My dad spoke to me. He went and spoke to that teacher. And everything was sorted. But let me tell you, it was like ikironda. You know, I even started doubting myself. Ama ukweli I'm expectant. But through how? You know, na ndiria utumire mwana o muntu a go to that, you know, it's psychological torture. Yeah. Kumbire muntu, if you have, na mbuga words have roots. Bwega sana, Madam Faith. Thank you very much. Mugambo wa muthia tukiumagaruka. Knowledge Feminist. Stop giving me ka time kidogo. Now, mbere antu atiri, get knowledge from the Bible. After you get knowledge from the Bible, get self-understanding. Iria wigagua muntu, this is who they are. Kwaigua inya mukuru akirwa nturene, mukuru wi standard ciawe, na niu akara. They have self-understanding. Kuu nandi, after we all understand ourselves, yes, we will even know why people do the things they do in their lives. Then tugatiga kurwa andu iti ciao, iti cietu. Thank you so much. Bwega sana. Thank you very much. Thank you, Madam Faith. Nontu bwa biugo birito na biugo biega, biria bina mbere kwa bietongithagia miturire yetu. Acio ngwitiria gukuraithite muraithiri wa Meru TV kwi gintu kina mbere kwa ukimenya kana ukigwataga gikonenie na mantu makonenie na uume. Ga tuthome Bibilia, kengo twina mbere kwa tukigwataga uume bura bukaina mbere kwa bwitutethagiria. Ngatho cia mwanya nontu bwa kwa wikiri Meru TV, tugwatanite na Madam Faith rukiri rwa munthi, nio nani kabithira bambita ni Family wa Kimathi, ruteo rwa rungi Alex na Ramsey, bubakuria kiri wetu, tugakwendera tuo embega. Thank you. Adia bairi bathatu bothurene niuntu bwawe, nawe baba ni ethairwa ari amwe nabo. Jumapili iji ya ntariki 15 cia mweri juu mwaka juu, Meta Meta na Gukumia Movement ni tuthurene antu betwe maketi juu ni Igembe ya gatagati, niuntu bwa gukumia na gwikira riitwa ritheru ria baba.